Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 10 tuhaf şelale inceleyeceğiz. İki ayrı derede Kapitan Dağı'ndan kışın ve ilkbaharda akar ve dağın dibine 152 metre daha inmeden öncesiz içinde püskürterek dikey plakalara 478 metre düşürür. Şubat ayının son 2 haftasında şelale renk tonunu değiştirip bir yangın düşmesi haline gelir. Gün geceye dönüştüğünde ve son güneş ışınları kaybolduğunda doğru açıdaki düşmelere vurur ve yansıtarak kısa yaşanmış güzel akıcı bir şelale olur. İzlanda'daki bir uçurumdan başlayan Sis Şelalesi 2015 yılında İzlanda Kjartan Gunnarsson tarafından kamera tarafından yakalandı. Bir uçurumun kenarından akan sis yavaş yavaş aşağıya düşüyor, sıcak havanın sızdırmazlık vaziyeti görmesi ve altındaki soğuk havayı tutması nedeniyle anomali bir sıcaklık değişiminden kaynaklandığı düşünülmektedir. Dünyada sadece 2 tane yatay şelale vardır ve ikisi de Batı Avustralya'nın Kimberley bölgesinde Busander takımadalarındaki Talbot Körfezi'nin derinlerdedir. Bu doğal merek McMurtry menzilindeki bir çift kanyonda oluşur. Bu kanyonlardan güçlü gelgit dalgaları ile önemli miktarda su itilir ve boyu 5 metreye kadar yükselen muhteşem şelaleler üretilir. Gelgit değiştikçe su akışının yönü de değişir. Düşen veya yükselen gelgitler oluşturduğu su kanyonlarının önüne onlardan akacaklarından daha hızlı yükselir. Büyük gelgit akıntıları muhteşem dağlardaki şelale efekti oluşturur. Su yamacın üzerinden geçerken Ritgerens'in diğer tarafında daha düşük seviyelere iner. Büyüklük veya akışı etkilemese de Bigger şelalesinin birbirinden ayıran özellik olağan dışı şekli ve konumu. Küçük bir nehir üzerinde bir uçurumun uzantısı olup yosunlardan oluşmaktadır. Şelale ekvatordan kuzey kutbuna doğru 45 paralelde bulunur ve dünyanın en eşsiz şelalelerinden biridir. Cameron Falls, Alberta Kanada'da bulunuyor. Cameron şelaleleri pembeye döndüğünde oldukça nadir bulunan bir görüntü haline gelir. İlkbaharda şiddetli yağmurlar argillit adı verilen bir tortu uyandırır. Işık bu mineraller üzerine yansıdığında su güzel pembe kırmızıya dönüşür. Antarktik Grandieri Vadisi'nde parlak kırmızı 5 katlı yüksek bir şelaledir. Bulut Falls adını veren gerçek kan değildir. Gölün üstüne oluşan buzullar donmaya başladığında aşağıdaki su tuz hale gelir. Bugün kanlı şelaleler altındaki buzul gölün tuz içeriği deniz suyundan 3 kat daha büyüktür ve donması için çok tuzludur. Göl çeyrek mil buz altında kalmış ve atmosferden kopmuştur. Güneş ışığını hiç görmemiş ve oksijenden tamamen yoksundur. Buzul altında çıkan su buzul içinde bir çatlaktan sızdığında demirden zengin su hava ile temasa girer ve paslar düşerken buz üzerine kan lekeleri bırakır. Mauritius, Hint Okyanusu'nun güneybatı bölümünde yer alan ada ülkesidir. Madagaskar'ın 900 km kadar doğusunda ve Hindistan'ın 3943 km güneybatısındadır. Yüz ölçümü 2040 km² olup adada 1,5 milyon kişi yaşamaktadır. Adada yaşayanların çoğu geçimini turizm dışında şeker kamışı üreterek sağladıkları için şeker adası olarak da anılmaktadır. Mauritius adasının güneybatı tarafında havadan bakıldığında su altında bir şelale varmış gibi görünen büyüleyici doğal oluşum görenleri şaşkına çeviriyor. Kum ve alüvyonların taşıması nedeniyle oluşan şelale yanılması Google'un haritalar servisinde de görülebiliyor. Pamukkale, Güneybatı Türkiye'deki deniz diliğinde doğal bir mevkidir. Kent kaplıcaları ve akan sulardan kalan karbonat mineralleri teraslarını, travertenlerini kapsamaktadır. Türkiye'nin Ege bölgesinde ılıman bir iklim olan Menderes Nehri vadisinde bulunur. Turistlerin tercih yerlerindendir. Eski Hierapolis kenti toplam 2700 metre uzunluğunda, 600 metre genişliğinde ve 160 metre yüksekliğindeki Beyaz Kale'nin üzerinde inşa edilmiştir. Pamukkale, Denizli'nin 20 km uzaktaki merkezindeki vadinin karşı tarafında tepelerden görülebilir. 5-10 km yakınında Laodike antik kenti bulunur. 5 km ilerisinde ise uluslararası bir termal merkez olan Karayat köyü vardır. Pamukkale UNESCO tarafından belirlenen Dünya Miras Listesi'nde yer almaktadır. Travertenler görsel zenginliğin yanı sıra kalp rahatsızlıkları, romatizma, sindirim, solunum, dolaşım ve deri rahatsızlıklarına iyi gelmektedir. Nehri çatalların bulunduğu yerde Superior Gölü'nün kuzeyine bulunan bu şelale İşikal şelaleden oluşmaktadır. Düşmelerin bir tarafı bir nehre akar ancak şelale diğer tarafından boşa gider. Araştırmacılar ping pong topları ve boya dahil olmak üzere öğelere deli attılar
Ancak kimse başka hiçbir yerde herhangi bir işaret bulamadı. Ruby Falls, ABD'deki en derin ticari kireç taşı mağarası ve yılda 400 binden fazla ziyaretçiyle ülkede en çok ziyaret edilen yeraltı şelalesidir. 145 metrelik şelale keşfedilen adamın karısı Ruby Lambert'in adını aldı. Su yüksek seviyede magnezyum içerir. Yani yeterince içerseniz birkaç gün kendinizi tuvalette bulabilirsiniz.